Hasil kagak itu bocah gue suruh garong. Jangan-jangan dia hasil pakai ngedongdot lagi. Pakai main wadon. Gue tunggu aja tahu hasil dia. Gimana hasil rampokannya. Dapat apa kagak nih dia? Pusing deh. Markas Bang Rambi begini amat sih. Pusing gue jalan nih. Ribet bener. Ceng-ceng dodol belum datang juga nih. Udah gua suruh datang, kayak gini belum datang-datang juga ini. Capek juga gua nungguin ya. Masalahnya tuh anak gua kok yang tiga itu. Woi, mengapa baik sih, Bang? Pusing deh. Lagi ngegerutu baik, mengapa? Duh. Pusing. Sehat, Bang? Dari mana aja lo? Ya biasa kita mah habis ono dari kota ngerampok. Ada hasilnya? Ya, ora. Goblok lo. Lah buset, gue kata goblok. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sebelum kita mulai latihan pada malam hari ini, alangkah baiknya kita membaca doa terlebih dahulu. Berdoa, mulai. Berdoa selesai. Anak buah lu lama amat sih, Bang. Pusing deh. Itu dia lagi petugas ngerampok. Oh, ngerampok? Ya. Gue pengen tahu anak buah lu. Buset. Buset. Nah. Nih, hasil malam ini. Oh, ini jadi anak buah lu, Bang? Iya. Pusing, gering-gering amat sih. Tapi udah gua latih. Ya elah, gue pengen tahu. Makanya lu gua taruh di sini supaya bisa ngalahin dia. Iya. Karena ini dia kemarin udah gua angkat jadi wakil gua. Ya elah, badan tinggal tulang sama kentut Bima ya elah, Bang. Bisa apa, Bang? Ini yang pengen gua omongin, yang gua mau undang ke sini. Makanya lu gua mau adu lagi sama dia. Buset. Ini berani, Bang, sama gua. Gila. Berani kagak lo? Kagak. Badan gede, gua pengen tahu kemampuan lo. Nanti dulu. Ini hasil rampokan lu, makanya gua meragukan ini cuma segini nih. Segitu marah mulu, Abang. Kosong. Balik. Maju. Atau mundur. Udah, lu berdua sekarang lu gua adu. Siapa yang menang jadi wakil gua. Ya udah, jangan banyak bacot mulu, cemong. Ayo sini lu. Buset, gua dikasih cemong. Lu gua bagaimana, Bang, ini? Segala makan lu nyebut bagaimana. Lu tungguin aja dia berkelahi. Lu aja gua tugasin ngerampok dapat segini. Buat apa duit segini? Pakai minum kagak cukup. Pakai main wadon kagak cukup. Buat apa ini? Pusing pala gua. Anak buah doang banyak. Udah lu nonton aja. Kalau enggak lu jadi tukang urut gua. Waduh, ntar lu. Nongkrongan gua ribet banget pakai golok nih. Buat ngadepin lu, Mang, gak usah pakai golok gua. Ya elah, lagu lu perabat lu. Udah mari, buruan. Lama bener lo. Wes. Wes. Yang bener apa lu mijitin lo? Lah, ini udah bener, Bang. Sekarang lu udah nggak jadi tukang apa-apa lo. Tukang pijit gua aja lo. Ono hasil roman berantem begitu doang ono. Ngor betis nih bicaranya. Wes, pak, pak, woi. Buset, lu mau nyobain lagi gua. Aduh, iya, gua nyerah. Buset, begitu doang kemampuan lo. Pantesan lo kemarin menang. Lawan cacing kemarin mah, tukang tangkap ular lu kalahin. Udah, lu sini dulu pada. Gua kata gua apa? No, anak gua lu kalah, Bang, gua. Iya. Udah. Emang lu tampang lu rada-rada ini. Serem. Pusing deh, seremnya sekolah dong lu. Kayak kencing dodol. Lu terima kalah lu, jangan bingung rumahnya lu. Iya. Lu tetap jadi anak buah gua. Jadi gini, Pak. Kelihatannya kampung kita udah nggak aman nih. Garong udah mulai merajalela. Habis gimana? Baba juga nggak tahu nih. Garongnya siapa? Tempatnya di mana? Dedengkotnya siapa? Terus kita harus gimana, Pak? Udah, masalah garong mah nggak usah kita pikirin. Sekarang Baba mau ke kebon. Lo pada berdua nih, beresin rumah, ya, bersih-bersih. Baba mau ke kebon nih, ya? Ya, Pak. Bapak balik harus udah beres ya rumah. Awas kalau nggak beres. Iya, Pak. Ilah ilallah, Muhammad Rasulullah. Malah. Jadi orang susah gini-gini amat. Punya dagangan orang habis-habis. Gini-gini juga udah busuk. Udah bini ngambek-ngambek baik. Dia pengen jual banda. Bang! Mengapa lo? Mengapa Bang? Ayo orang punya beras Bang, ayo orang punya beras dapur Bang, beras habis, minyak habis Bang. Beli yang punya mah. Beli. Kapan abang bagi duit sama aye? Kapan Bang? Hidup belangsak mulu mah abang kilang barang nyenangkan aye Bang. Kesel banget aye. Oh, harus nerima lu hidup susah. Bukan nerima Bang, sabarnya ada batasnya Bang. Lu tetangga sama Bang, tangannya pada kuning-kuning. Ya Allah, ini bakal madang mah susah. Pagi madang malam ora. Jadi ngirim tetangga lu? Ya bukan begitu Bang, kan aye Bang punya banda Bang. Iya kan? Jual apa Bang? Jual. Mana? Itu tanah yang belah elor kan bukan punya baba abang tuh. Oh, busak mana tapak pacul, jual segala. Bang, orang boleh begitu Bang. Abang kapan senengin ayahnya Bang? Ya udah sih Bang, jual doang apa susahnya sih Bang? Ayah pengen kayak orang-orang Bang. Lu kira gampang jual tanah? Udah ntar ayah cari orangnya. Dengar-dengar kemarin ada ibu-ibu nyari Bang. Pokoknya gini Bang ya, abang kalau sampai nggak jual itu tanah Bang ya, udah abang tidur di luar. Kalau masih abang kekeh, ayo mau pulang. Ayo udah rasa sanggup hidup langsung sama abang. Tanah gini segala pengen dijual segala dong ada ndak ah. Bauan emang lebih susah. Dan atu-atunya. Ya, gampang banget jual tanah. Bang Somad. Siapa lagi pakai panggil segala orang kesal juga. Bang, saya dengar-dengar katanya ini kata bini abang tanahnya yang mau dijual. Ya iya sih, sebenarnya pelanggang juga ini, banda atu-atunya dari baba. Terus gimana? Ya mau orang mau sih jual. Abang maunya berapa nih? Kebetulan ini saya juga rada-rada cocok ini melihat tanah. Mana ya? 300 dah. Ada bang bagus nih. Kita lapor Bang Rafiq yuk. Bang, ada berita bagus Bang. Berita bagus apa? Ayah yang lihat, Haji Somad menjual tanah di Rawabancet. Maksud lo lapor ke gua mau apa? Maksud ngerampok gitu? Iya dong. Oh gitu? Iya, kalau nggak ngerampok kita mau makan apa? Benar. Kalau emang itu berita bagus, ntar malam lu gawein. Tapi gua mau tanya, kawan lu si Panjuk mana nih? Ayo denger-denger sih Bang, dia menangkap ular. Dah, ntar malam lu gawein berdua. Gua nunggu di markas. Aneh siap Bang. Itu yang gue punya mau. Kalau jadi anak buah, bawa berita yang bagus. Jangan maunya minta rokok ke garas, minta rokok ke garas. Udah ada hasilnya. Ya, Babang mana ya? Belum pulang, udah malam juga gini. Tadi mah sore-sore macul sih di ladang no. Biasanya kan habis maghrib udah balik. Iya, biasa udah pulang ya. Tahu ini. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Ya. Dari mana baik, Pak? Kayak gini baru balik. Bapak ketiduran, kecapean tadi. Ya udah, Pak, besok mah yang ke kebon, saka aja. Bapak di rumah aja ya istirahat. Ya udah kalau begitu mah. Astagfirullahaladzim, pacul ketinggalan. Lu ambil gih, sono gih. Yaudah, Mbak, kakak aja ngambil, sepacul ya. Yaudah kalau begitu mah, Baba mau mandi. Bang, ya Allah, astagfirullahaladzim, ini duit bang. Duitnya hijau bener dah. Ya Allah, bang, ayam ini baru, berumah-rumah sama abang baru, ayam memegang duit segini banyak bang, ya Allah. Nih, lantaran ini. Orang bisa Lantaran ini nih, banda bapak gua habis. Bagian amat bang, nanti ayah seneng bang, megang duit banyak kayak orang-orang nih bang. Aduh, saya hitung tuh, dua, punya susah ngitungnya bang, susah ngitungnya. Buka beli rantai besok pagi, ayah mau keliang. Sekarang lu bertiga, gua tugasin. Iya. Karena tadi gua udah dapet info dari ini bocah berdua. Apaan infonya? Lu garong orang yang tadi habis jual tanah. Gua tunggu hasilnya lu. Sekarang lu yang mimpin. Iya, berani gua. Mau lu berangkat pada? Yuk. Mau. Yaudah, sekarang nyari duit lo. Yuk. Lo kan perlu pada makan lo. Yuk. Iya. Makan, ngerokok, judi segala. Wadon, udah sana berangkat lo. Alhamdulillah, punya duit banyak bang. Woi, banyak duit lo. Banyak, Buset. banyak bang. Serahin aja laki lo. Hah? Laki ayah. Iya, serahin laki lo. Makin bawa. Buset. Bawa. Duit. Iya duit lu sini. Jangan bang. Buset. Lu susah lagu-laguan megang duit lo. Ini kegusuran bang. Ya udah, mari gak? Gua bacok nih. Gua bacok mau lu, gua bacok. Bagian apa Kemarin. yang bacok? Ambil. Abang, abang. Orang susah ganting ya, iya. Abang, abang, duit ayah bang. Gue lu. Kata gak apa, lu susah mah susah banyak tong lagu-lagu. Ya Allah, emang kalau udah berat susah banget bang hidup bang, ya Allah. Rasak lagi, rasak lagi. Duit nih duit. Duit. Ntar lu. Gimana nih duit kita bagi tiga? Boleh. Ya, belum ketemu Bang Rambik. Ya, ntar kalau nih duit dari pegang dia kapiran. Buat dia mabok, main judi, sama main wadon. Mending wadonnya muda, tua. Iya, kayak malu, kisut. Ya, najis semua. Nih, kita bagi ya. Oke. Nih, ini buat kita. Iya. Nih, buat Bang Rambik, lu pegang, lu kasih Bang Rambik. Bilangnya dapat gitu. Ya. Ya, jangan lu bilang kata gua. Tapi lu berdua inget ya, jangan sampai Bang Rambik tahu. Siap bang. Astagfirullahaladzim, ada orang teriak garong-garong nih. Aduh. Wait, berhenti lu. Siap lu bertiga. Lalu siapa berhentiin gua? Lu nggak tahu di daerah abang gua. Ji, ya bang, firasat Baba gak enak nih. Saka belum pulang. Paranin Gi, biar anak-anak Baba yang ngurus. Ya bang. Garong yang diteriakin warga lu ya. Lu ngapa? Wait. Ntar dulu. Masih penasaran nih gua. Ayo sini lu maju lu. Tuh. Bak. Tak. Mana tuh bocah ya? Bisa ngilang gitu. Tuh. Tak. Kakak. Kurang dia licik lu. Lo enak lo. Ji, tolongin gua Ji. Sako no. Ya Sak. Nah begini baru nih urusan gua. Wah. Tunggu Bang Sak. Bapak gua. Udah di Maria. Gua yang ngadepin. What? Guys. Buset. Bisa bawa blur gua kalau begini caranya mah. Gua kabur. Buset, gua beliin Bang Rambik loh. Kabur. Cak. Assalamualaikum, Pak. Ngapa lu cengar-cengar be lu? Duit. Duit tuh bang. Ini hasil rampokan lo? Lah iya. Bujuk buset dikit amat. Iya pusing gitu dikit. Yaudah, gua sekarang percaya sama pegawaian lu pada. Kita judi sama main wadon di sana. Siap. Judi main judi. Siap. Main mabok lu? Weh, doyan. Minum? Enggak. Yaudah, kita berangkat yuk kalau begitu. Yuk. Kita ke tempat judi. Siap. Pokoknya ada yang berani macam-macam, tebas we pada leher yang Siap, judi. Siap. Siap. Ayo berangkat. Yuk. Gua duluan, gua mau pimpinan. Iya. Kenapa ini? Ini, Pak, Caka tadi habis dikeroyok sama komplotan Garong. Tuh, baru gua omongin tadi sih. Suruhin sini, suruhin. Ji, coba ceritain tuh bagaimana ceritanya itu. Nggak tahu, Pak. Saya datang aja tiba-tiba Caka lagi dikeroyok. Yaudah Ji, besok lu pergi ke rumah Cang Ali. Cang Ali suruh ke sini, suruh ngobatin si Saka ya. Bawa si Saka ke dalam. Iya, Pak. Tumben nih malam sepi banget. Biasanya rame. Iya, kemana ya? Bang. Tahu ini orang pada Pada gawe kali ya? Orang punya modal kali buat main. Ayo, masang. Mumpung tuh, masih hangat nih, masih hangat. Nah, tuh, pas kena banget tuh. tuh kena gua tuh. Tuh, kena tuh gua. Gua jadi bangkrut sebenarnya nih. Tadi lu berapa tuh tadi? Dua lembar, Bang. Tuh. Lu berapa? Dua lembar, Bang. Hei, berapa nih? Gua mau ikut judi. Woi, lu minggir ya? Nih. Abang ngomong ikut. Judi lo. Lu juga bandar nih. Minggir. Kalau main judi lo, duit boleh jual ayam juga lo. Udah, Lagi main ada, besok. Bang. Nih lu gua boleh modal dulu. Pokoknya tenang aja lu. Tuh, lu modalin tuh. Tumben Bang pada cerah-cerah banget mukanya. Udah jangan banyak bacot lo. Tuh, kemarin lo. Iya. Yang banyak Bang pasangnya. Udah jangan banyak bacot lo. Oh, Tuh, gua pasang bola satu tuh. Lu semuanya. tuh. Kalau dia panjang jadi ula, pendek jadi tikus. Nah, benar. Pada banyak abang pasangannya. Udah, jangan banyak bacot lo. Kalau jadi bangkrut Bang kau kena. Udah cepat buka, gua bacok nih. Iya Bang. 35. Curang lu bandar mau mampus banget lu. Asli Bang, nggak bohong. Ya udah lanjutin. Oke Bang, siap. Lanjutin lo, duitnya masih pada ada kagak lo? Ora. Udah gue yang main sendiri. Iya. Kita tiba ngeliatin doang. Masih ada Bang. Udah tenang aja lo, yang banyak bacot lo. Pasang Bang yang banyak. Gue pasang 5 tuh. Kalau lo main murni, gue pasti kena. Kalau lo main curang, gue jebol lagi. Buka. Kagak saya kutik Bang. Udah buka. Saya buka nih Bang. Ya. 4 Bang. Apes juga. Kayaknya enggak. Udah bagus juga nih buat yang nanya nih. Nggak ada lagi Bang. Coba lo kocok lagi. Emang lu permainan lu curang lu. Lu serahin kagak tuh duit? Kalau mau tebas batang lu biar ngelinding lu. Jangan semua dong Bang. Ambilin, Serahin. Udah Bang. Gua bacokin lu. Nah Bang, itu Bang, Bang. lu mau ikut campur? Udah pergi lu cenah. Nggak apa. Oke. Iya Bang. Bang. Lu diem-diem lu. Diem di tempat lu. Lu teriak, lu tebas batang leher biar ngelinding lu. Ayo berangkat. Bang, jangan semua dong Bang. Ya, Bang, Gua dah curang sama gua lu. Sialan tuh rampok. Modal gua jadi habis, Bang, dong gua. Mana ada lagi modal, ini begitu ya. Cuman ini tinggal di ini doang. Tega banget tuh rampok ini gitu. Dan sampai ketemu lagi dah gua. Jadi gulung tikar beneran gua ini. Habis lah sih. Aduh. Assalamualaikum, Cang. Waalaikumsalam. Ada apa, Tong? Cang. Yuk, duduk, duduk. Duduk. Kenapa lu, Tong? Ini, Cang. Saya disuruh sama bapak saya ke sini. Emang bapak lu siapa, Tong? Bapak Jiun, Cang. Oh, Bapak Jiun. Itu mah guru gua, Tong. Tuh, mak lu. Iya, ngapa bapak lu? Duduk dulu, Tong. Ada apa bapak lu? Ini pakai duduk, ambil air, ada tamu. Ambil air dalam ya. Kirain mah suruh duduk. Oh, ambil air. Emang lu siapa, Tong? Ini, Cing. Ayo anaknya Bapak Jiun. Lu minum aja dulu, Tong, lu. Kukusan ubi emang belum matang kayaknya nih. Iya, Cang. Nggak apa-apa. Ayo minum, Cang, ya. Ya. Haus amat lu, Tong, kayaknya itu. Emang lu disuruh kemari ada apa emang, Tong, bapak lu? Gini, Cang. Ayo disuruh ke sini. Suruh maranin Encang, suruh ke rumah Bapak Jiun. Emang masalahnya apa? Nggak tahu. Pokoknya ayo suruh maranin Encang, be. Besok be pagi ke sonanya lah. Sekarang udah mau maghrib. Ngendong be di sini ya. Yaudah ya, Cing. Nggak apa-apa nih. Ya udah nggak apa-apa. Ayo nginep aja yuk.